שוין, אייזיק ניוטאן. אייזיק ניוטאן איז די גדול פון פיזיקס. ס'איז דא אין פיזיקס איז דא אפאר גרויסע נעמען, אייזיק ניוטאן איז לכאורה די גרעסטע נאמען, אפשר איינשטיין אויך. אייזיק ניוטאן איז די מייסד פון modern פיזיקס. ער האט געדארפט באשאפן זיין ideas, זיינע געדאנקען זענען געווען אזוי sophisticated אז ער געדארפט באשאפן א נייע סארט mathematics כדי צו קענען רעדן וועגן זיינע געדאנקען. פיזיקס, די שפראך פון פיזיקס איז mathematics. די שפראך פון פיזיקס, פיזיקס איז maths. ווייל פיזיקס איז גאר א פונקטליכע science, ס'איז זייער זייער פונקטליך, מ'דארף קענען מאכן גאר פונקטליכע predictions, מ'דארף קענען מאכן גאר פונקטליכע experiments צו זען צו די טעאריעס זענען ריכטיג צו נישט, דארף מען האבן א גאר sophisticated mathematical שפראך צו קענען רעדן וועגן די זאכן. די שפראך הייסט calculus. calculus העלפט אונז רעדן וועגן וויאזוי זאכן טוישן זיך. so אויב מיט צייט וויאזוי געוויסע פיזישע quantities טוישן זיך מיט צייט, און אויב איך רוק דאס וויאזוי דאס טוישט זיך און אזוי ווייטער. אזוי קען מען אויף א זייער פונקטליכע אופן מסביר זיין וואס גייט פאר. פארשטייט זיך אז ס'איז נישט מעגליך, איך גיי אפילו נישט אנהייבן צו מסביר זיין וויאזוי calculus ארבעט אויף אזא אויף אזא ווידעא, דאס איז א אריינפיר, כדי צו גוט פארשטיין calculus דארף מען שטודירן יארן און יארן און יארן. אבער ער האט באשאפן א נייע מאטעמאטישע שפראך כדי צו רעדן אויף א גאר פונקטליכע אופן אויף וויאזוי זאכן טוישן זיך, דאס איז calculus. און די גרויסע חידוש זיינע אין פיזיקס אז ער האט מייחד געווען, ער האט ער האט געגעבן צו פארשטיין וויאזוי דאס וואס מען זעט אין די הימלען, וויאזוי די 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 planets פארן ארום, און מען רעדט שוין, דאס הייסט מען האט אנגענומען שוין קופערניקוס און קעפלער'ס געדאנק אז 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 די זון איז אין אינמיטן פון די solar system, דא איז די זון, און ארום דעם פארן די planets, דאס איז לאמיר זאגן די ערד, Earth, און דאס איז מארס, Mars, און Venus, און אזוי ווייטער, זיי אלע פארן ארום די זון, זיי אלע מאכן אזעלכע circles ארום די זון. איז אז מען נעמט עס אן איז דארף מען פארשטיין פארוואס פארוואס פארן זיי ארום די זון, און נישט נאר דאס, מען האט געשמועסט יענע מאל אז ס'דא קעפלער האט דריי געזעצן וואס זאגן פונקטליך ווי אזוי זיי פארן, ווי ווייט זיי זענען און ווי שנעל זיי פארן ארום, און קעפלער'ס מען האט עס נישט ריכטיג פארשטאנען פאר ניוטאן, און ניוטאן איז געקומען און עס מסביר געווען. יעצט וואס ער האט געטון, ער האט פאראייניגט, אויף די ערד ווייסט מען אז ס'איז דא א כח פון gravity, כח המשיכה פון gravity, אז איך לאז עפעס אפ, פאלט עס. איך גיי דאס נישט אראפלאזן ווייל דאס איז א טייערע pen און איך וויל עס נישט צוברעכן, אבער אז איך לאז עפעס פאלן פאלט עס אראפ, און דאס האבן מענטשן געוואוסט, גאלילעא האט שוין מסביר געווען בערך וויאזוי ס'ארבעט אויפן ערד, אבער מענטשן האבן נישט פארשטאנען אז ס'דא א שייכות צווישן gravity אויפן ערד און וויאזוי די planets פארן ארום אין די הימלען. ניוטאן איז געקומען און מיט די כח פון calculus האט ער מסביר געווען אויף א גאר פשוט'ע אופן מיט אפאר equations אז בעצם ס'אלעס איינס, די סיבה פארוואס Earth און Mars און די אלע זאכן פארן ארום די וועלט איז די זעלבע סיבה פארוואס זאכן פאלן, און וואס איז דאס? דאס איז gravity. פשט איז אזוי, פשט איז, און לאמיר לאמיר שרייבן דא אביסל מסביר זיין אביסל וואס גייט פאר, so gravity איז אז יעדע זאך וואס האט mass, יעדע זאך וואס האט stuff, שטאף, ניין נישט שטאף, שטאף איז נישט די ריכטיגע ווארט אין אידיש, יעדע זאך וואס האט, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אויף אידיש, סחורה, matter, האט, ציט אנדערע matter צו זיך, ס'ציט אנדערע matter צו זיך, און מ'וועט זען, אגב, מ'וועט צוקומען, ווען מ'קומט צו צו איינשטיין וועט מען זען אז איינשטיין האט געהאט א מער דקות'דיגע הבנה אין וויאזוי דאס ארבעט, אבער אבער אזוי ניוטאן האט געהאלטן אז דאס איז א כח המשיכה וואס ציט זאכן צו זיך, so אויב מ'האט די זון, לאמיר לאמיר מאכן א נייע slide דא, אויב אונז האבן די די זון דא, און די זון ציט צו זיך יעדע זאך מיט matter, יעצט אויב האבן אונז לאמיר זאגן א planet ווי Earth, ס'ווערט צוגעצויגן צו די זון און בעצם דארף Earth אריינפאלן צו די זון. נאר וואס דען, Earth, און דאס האט מיט וויאזוי די אנפאנג די solar system האט זיך געפארעמט ביליאנען יאר צוריק, אבער Earth האט א motion וואס פארט אין די ריכטונג. דאס הייסט Earth, ווען די solar system האט זיך געפארעמט האט בעצם Earth געפארן אזוי אין די ריכטונג. יעצט ווען מ'טראכט, אויב Earth פארט אין די ריכטונג, און ווי האמיר געשמועסט, א זאך וואס פארט אין space פארט פאר אייביג, ס'שטעלט זיך נישט אפ, קיין כח וואס שטופט עס. יעצט אויב עפעס שלעפט אים אין די ריכטונג, אבער ער פארט אויך אין די ריכטונג, וואס געשענט איז אז ער גייט פארן. אויף א ריכטונג וואס איז צווישן די צוויי ריכטונגען, ס'גייט פארן אין די ריכטונג אזוי, יא, so לאמיר רוקן Earth אין די ריכטונג אביסל, so לאמיר רוקן Earth, לאמיר זאגן געפארן אהער, יעצט איז Earth דא, און יעצט איז די כח המשיכה צו די זון, די gravity איז אין די ריכטונג, יא, אבער Earth וויל ווייטער פארן אין די ריכטונג. ס'ווערט ווייטער, ער ווערט געצויגן יעצט אזוי. so כסדר בעצם וואס געשענט, Earth אדער יעדע planet כסדר פאלט towards די sun, ווייל ער ווערט געשלעפט צו די זון מיט gravity, so כסדר פאלט פאלט פאלט, אבער וויבאלד ער פארט זייער שנעל אין די אין די אנדערע ריכטונג, איז קומט אויס אז ער פארט ארום און ארום און ארום און ארום און ארום און ארום. so דאס איז די כח המשיכה פון gravity וואס האלט Earth אז זאל כסדר ארומפארן די זון. און אגב, אין די אין satellites און International Space Stations איז ממש די זעלבע יסוד פארוואס די די space station און satellites בלייבן ארום אין orbit ארום ארום Earth, ווייל די כח המשיכה פון פון Earth עס ציט זיי, אבער וויבאלד זיי האבן א motion אין די אנדערע ריכטונג פארן זיי ארום און ארום און ארום, and they're constantly ס'הייסט אין free fall, ס'הייסט זיי פאלן כסדר towards Earth, אבער זיי קומען קיינמאל נישט אן ווייל זיי פארן אויך אין די אנדערע ריכטונג. so דאס איז געווען ניוטאן'ס מורא'דיגע געדאנק, און דאס האט אריינגעברענגט א נייע א נייע תקופה אין physics, ווי מ'האט געהאט גאר powerful mathematics, calculus, און גאר powerful equations, ניוטאן'ס געדאנקען, צו מסביר זיין mechanics, די חלק פון physics הייסט mechanics, ווי אזוי זאכן רוקן זיך, און וואס ניוטאן האט געטון, ער האט unified, ער האט פאראייניגט mechanics און gravity צו מסביר זיין אז gravity איז די זעלבע כח וואס מאכט די planets זאלן זיך behave ן, זאלן זיך אויפפירן די וועג ווי זיי פירן זיך אויף, און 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 ס'איז די זעלבע mechanics וואס איז מסביר וויאזוי זאכן פירן זיך אויף אויף אונזער וועלט ווען מ'שטופט זיי, מ'שלעפט זיי און אזוי ווייטער. יעצט דאס איז געווען די seventeenth century, און איבער די נעקסטע הונדערט צוויי הונדערט יאר האבן גאר אסאך physicists און mathematicians גענומען די געדאנקען און זיי גאר שטארק developed, so זיי האבן קלארער געמאכט די mathematics, אין science איז אייביג אזוי, איינער קומט ארויף מיט א געדאנק אבער ס'נעמט מענטשן אין שפעטערדיגע דורות צו עס קלארער מאכן און עס מאכן מער שארף און עס און עס באזירן אויף שטערקערע יסודות. so הגם ניוטאן איז געווען א ריזיגע genius און א גאון, אבער זיינע געדאנקען האבן געדארפט מער ווערן פארשארפט, איז געווען פארשידענע מענטשן scientist ווי אוילער און גאוס און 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 גאר אסאך אנדערע מענטשן וואס האבן גענומען די געדאנקען און עס געמאכט גאר שטארק און געמאכט א גאר שטארקע framework וואס הייסט classical mechanics הייסט עס אדער יא classical mechanics וואס דאס איז א framework וואס נוצן צו בעצם מסביר זיין מער ווייניגער אלעס אלע כל מיני motions וויאזוי זאכן פארן וויאזוי זאכן רוקן זיך יעדע זאך וואס האט צוטון מיט וואג מיט מיט power מיט יא איך שטופ זאכן ווי אדער איך האב א pendulum א זאך וואס א swing למשל וויאזוי ס'גייט זיך רוקן וויאזוי ס'גייט swing ען אויב איך ווארף עפעס ווי ווייט וועט עס פארן און די כל מיני זאכן איז האט מען יעצט זייער א powerful system וואס קען עס אלעס מסביר זיין, ס'איז classical mechanics. שוין, און נאכדעם אין די nineteenth century איז דא א נייע, איז דא בעצם צוויי נייע areas פון physics, צוויי נייע שטחים ווערן אנטוויקלט, איינס הייסט thermodynamics וואס איז מסביר כל מיני זאכן וואס האט צוטון מיט היץ, מיט energy, און וויאזוי energy קען טוישן געוויסע פארעמען, so דאס האט צוטון מיט כל מיני זאכן וואס האבן צוטון מיט machines, די steam engine, וויאזוי מען קען נוצן די כח פארשידענע סארטן energies צו מאכן זאכן זיך רוקן, דאס איז thermodynamics, און וויאזוי ס'טוישט די temperature, און די צווייטע געדאנק איז electromagnetism, און דאס האט צוטון מיט electricity, magnetism און light, און דאס גייט ברענגען, דאס גייט צוברענגען א נייע revolution אין physics מיט איינשטיין, אבער פאר דעם גייט מען דארפן ווארטן פאר די נעקסטע, פאר די נעקסטע חלק.